Hi guys, anga na·songna dal·de sa·raona video-ko ra·baha. Dal·de mikkaba bajaro salbarakjani gimin sa·rao namenga, ka·sinenga, una anga sa·raona dal·de video-ko ra·baha na·songna. Anga da·o na·songna screen-o joljol comments-ko mesokanggen. Ia biade Abel ine mina maibode Gmail-ode dona, diba Abel Sangma, diba Bilchang S Emel Sangma ine dona. Bilchang S Emel Sangma ine dona, diba biade Gmail-ode Abel ine mangmangsa dona, Abel, Abel ine dona, diba Bilchang Abel ine dona. Ia angko natenga, ong·ja jari ine mina natenga. Ui angade jari. Mainanoba uipaja, poraie skie dongpaja, ma·sipaja gimikni gita angade ja·man chaka, na·a poraie skie dongani gimin, poraie skie donggipade donga ma·ati, na·aba angko jari ine dinabe. Poraie skie dongpalgipade skia, poraie skie donga mat·mat donge mina dongaibo. Dakemina gnigipa Jintu Sangma ingipa maiko aganatenga angko. Mikkimchi ong·ja, mikkimchi ong·ja, Garo man·jama na·ara mekamchi ine seatenga bia. Mikkimchi ong·ja, Garo man·jama na·ara mikkamchi, mekamchi ine seatenga. Ui angade Garo man·ja, mainanoba angara poraie skie dongjajokona maike Garo man·gen. Na·aba angko niate nibo, maming kamba, maming government service-ba dongja angni jako, Garo man·ja oe. Man·janasa man·ja ine aganatenga da·nangmo. Maming ong·ja, angade gisikba saja dukba ong·ja. Garo man·ja oe anga da·o tuition ra·na am·kuengachim Garo subject-ko manderango. Na·an on·tisa niksretengakon, mikkimchi ong·ja mekamchi ine aganatenga. Nang·ni aganaba ong·jaengjok, mikkimchi ong·ja mekamchina. MJS mikkanchi inesa, mekamchi ineba ong·ja, mikkimchi ineba ong·ja, MJS Mikkanchi Official inesa, mikkanchi inesa. Mikkanchi inesa anga nang·na, iano anga mikkanchi ine mina seatachim thumbnail-o. Na·a uko nikjaengakon mo on·tisa na·aba mikron nikanirang komiangahama. Agre na·ara drugs-rang jakkalengakonde, indike na·a mikron nikatik ong·jaengakon. Agre drugs-rang addict ong·engakonde na·ara indike mina. Jintu Sangma na·a on·tisa spek dal·arangko gane mingbana ia angni thumbnail-ko nibosong maidake nika. Uade mekamchi inede angade mikkan inesa seata, mikkanchi inesa seatachim, na·a uko maike mekamchi ine nikskaa. Name nibone. Anga name seatachimba nang·na name nibo inode na·a nikgen. Aro na·a angni Garo poraiarangko nikjaengakon na·achil on·tisa na·achil mikkamchina gitasa knakon na·ade. Angni MJS Mikkanchi ine aganatako na·ara mekamchina gitasa knaskama? Mikkimchina gitasa knaskama? Na·a on·tisa maibabo alam alam sostarangni damrangniko earphone ra·bo. Chatekbo unode knanaba donga. Dakemina hai da·ode.